fonocardiograma con lo que ustedes escuchan al colocar el estetoscopio es nada, primer ruido, nada, segundo ruido y nada. Acoplados, pum, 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 pum. Primer, segundo ruido. Auriculoventricular, pulmonar aórtico. Siempre. Puede haber patologías valvulares que dependen solo de los principales causas. Hay otras, pero las más comunes y dependen. O no se cierra la válvula o no se abre la válvula. Si hay una falta del cierre de la válvula se conoce como insuficiencia. Si hay una falta de la apertura de la válvula se conoce como estenosis. En ambos casos se genera lo mismo, un soplo. ¿Por qué? Porque si no se abre o no se cierra la válvula, la sangre pasa o a presión, en el caso de que no se abra, o regresa, en el caso de la insuficiencia. Entonces se genera un soplo, una rémora en el agua que se escucha un soplo. 2. Para poder encontrar la válvula y la patología, primero tenemos que ver los focos auscultatorios, que ya los tenemos. Tanto intraocular pulmonar y aórtico, según los espacios y los espacios. Dependiendo de dónde encontremos el soplo, es la válvula que está dañada, como les dije hace rato. Si está en el foco mitral y hay un soplo aquí, es muy probable que en los otros lugares no escuchen nada o escuchen un soplo realmente suave. El punto donde escuche con más fuerza, esa es la válvula dañada. Ahora, depende del momento en el que se escuche el ruido. Siempre, antes del ruido si es una estenosis y después es una insuficiencia. Antes del ruido es estenosis y después del ruido insuficiencia. ¿Por qué? Antes del ruido se supone que las válvulas tienen que abrirse y en el ruido las válvulas tienen que cerrarse. Por lo tanto, falla de apertura, falla de cierre. Lo mismo para el segundo ruido cardíaco. Si hablamos de patologías alrededor del primer ruido cardíaco, eso es una patología de válvula auriculoventricular, porque solo tiene que ver con las válvulas auriculoventriculares, no tiene nada que ver aquí la pulmonar y la aórtica. Lo mismo al otro lado. Si hablamos de una patología alrededor del segundo ruido, tiene que ver con la válvula pulmonar o aórtica, porque solo tiene que ver con la válvula pulmonar y aórtica. Segundo ruido, pulmonar aórtica. Primer ruido, auriculoventricular. Inicio de la sístole, inicio de la diástole. Por eso repetir N veces cuando estamos en ciclo cardíaco. Y bien, ¿cómo son los ruidos? Directamente es el soplo que pueden escuchar. Si estamos hablando de patología auriculoventricular, el soplo diastólico significa estenosis. El soplo sistólico significa insuficiencia. Para la pulmonar aórtica, soplo sistólico significa estenosis y soplo diastólico y sistólico insuficiencia. Ambos los escuchamos o diferenciamos directamente. Cuando ustedes van a escuchar, van a estar en un foco auscultatorio y van a escuchar un ruido, ya sea sistólico o diastólico. Por ejemplo, foco tricuspide, quinto espacio intercostal para esternal izquierdo. Y escuchan un soplo sistólico. Quiere decir que lo que escuchas es un pum, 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 pum. Está en la sístole. ¿Eso qué es? ¿Qué se llama estenosis? Estamos hablando del foco tricuspide. Por lo tanto, no vamos a ver este lado, vamos a ver este lado. No vamos a ver acá. Vamos a ver acá. Diástole es estenosis y si es sistólico porque estás escuchando pum, pum, eso es insuficiencia. Si fuera diastólico, lo escucharían pum, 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 pum. Eso es estenosis. Si fueran las válvulas pulmonar y aórtica, digamos en la pulmonar, segundo espacio intercostal para esternal izquierdo, soplo sistólico, pum, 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 pum. Eso es estenosis. Soplo diastólico, pum, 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 pum. Eso es insuficiencia. Siempre vas a tener el acople de las otras válvulas, que no es solo escuchar un tal, un ruido, sino siempre vas a escuchar las otras válvulas funcionando adecuadamente y por eso tienes los dos ruidos más el soplo. Ahora sí. Más o menos. Sí, es de